Bueno, queremos agradecer a la raza por la invitación que nos hicieron aquí. Muy contentos con todos ustedes. Oye, estamos al aire, véngase, Bocho. Véngase, mijo, no me haga coraje, no me haga... Ok, estamos transmitiendo en vivo desde Supermercado El Tapatío en el 1455 de la Pleasant Hill Road. Y estamos de gala, estamos contentísimos porque están los amigos de los cocineros on the house. Oh my God, and we're live. Yes. Señoras y señores, tenemos en vivo a ver el fuerte aplauso. El grito, raza. Ellos son los compas de los cocineros y ahorita estaban haciendo así checan el sonido, compadre. Así lo checamos. Así entran siempre. Para que quede bien al tiro, ya cuando vamos a empezar con los corridos y todo ese rollo. Oye, mi compa el Pitufo está allá en la cabina, que es el programador de la raza. ¿Algún mensaje para él? Bueno, un saludo y pues muchas gracias por programar la música y por ustedes también por apoyar nuestra música, y estamos muy contentos aquí en esta ciudad presentando nuestra nueva música y pues compartir un rato con la gente que siempre apoya la música de Cocineros. Oye, el acordeonista es el que vemos más serio, compadre. No lo habíamos conocido. ¿Tu nombre cuál es, compadrito? Alejandro Hidalgo, acordeonista y segunda voz de Cocineros. ¿Originario de dónde? Original, mi familia es de Michoacán. No le hagas así, por favor. Mi familia es de Michoacán. Vamos a ver bien. Es que me siento a gusto contigo. ¡Ay, papi! Es el Rosita. ¡Ay! Oiga, pues vamos a representarlos y vamos a dar un fuerte aplauso, damas y caballeros. Presentamos. Ellos vienen directamente desde Italia y son los Cocineros.
música movida, por ahí viene la producción número 6. Ya que estamos estrenando CD, estamos estrenando rolas, vamos a cantarles también algo para toda la gente que está bien adicta al Facebook, como una novia que tenía, y por eso le hicimos esa rola, que se llama La Reina del Facebook Pariente. Ahorita en lo que se acomoda.